Bonzour, azordi mo zistwar so tit se Leker touse san koze. Enn misie ki ti apel George Muller ki ti rakont sa zistwar la. Li ti enn gran krwayan ki ti konstrir bann lorfelina dan 19em siek. Linn nouri boukou orfelin. Linn partaz laparol Bondie partou dan lemonn. Ek linn amenn boukou zam ver Zezi. Anou ekout so zistwar. Se zistwar enn misie alman ki ti bien ris. So madam ti enn kretienn ki ti bien konsakre pou Bondie. Misie la ti enn gran soular ki ti pas boukou letan dan bar. So madam ti abitie dir so bann serviter al dormi ek li, li ti pas lanwit atann so mari retourn lakaz. Zame li ti fer so mari remark. Li ti akeyir li avek boukou zantiyes, san koze, dan lespwar ki so laksion resi tous leker so mari. Li pa ti pe fer okenn repros e pa ti pe plegn ditou. Parfwa, linn bizin sanz linz so mari avan met li lor lili pou dormi. Enn swar, dan bar, misie la dir so bann kamarad: "Mo parye, si nou al kot mwa, nou pou trouv mo madam pe atann mwa. Li pou ouver laport, li pou akeyir nou avek enn gran zantiyes, ek si mo demann li prepar manze pou nou, li pou fer li tou." Bann kamarad la pa ti pe krwar li. Alor zot desid pou al gete par zotmem. E vremem, madam la inn ouver laport, linn bien akeyir zot e de tou so leker linn prepar manze pou zot, san okenn problem. Letan linn fini servi zot manze, madam la al dan so lasam. Kouma madam la ale, bann kamarad la koumans fer misie la repros. "Ki kalite zom to ete ta? To tret enn bon madam sa manier la?" Kamarad la kit so lasiet manze, leve ale. Enn lot swiv li, enn lot ankor fer parey, ziska zot tou inn ale. Ek tou manze inn res koumsamem. Pa mem demi-er tan apre, mari la al konpran ki kantite move li ti ete, ek sirtou ki li ti bien kriel ar so madam. Misie la al get so madam dan lasam ek li demann li priye pou li. Li demann pardon pou so pese ek li donn so lavi Zezi Kris. Apartir sa moman la, linn vinn enn disip nou Segner Zezi. Leker touse san koze. Sa zistwar la, enn vre mizanpratik verse ki nou kapav lir dan 1 Pier ek bann konsey ek komanter biblik disip la done. Bann madam, zot osi, soumet ar zot mari, mem si sertin mari pa krwar parol Bondie, zot pou kapav benefisie atraver konportman zot fam, ler zot dekouver pirte ek respe ki zot ena pou zot lavi. George Muller inn donn enn konsey. Fode pa nou dekouraze si nou mari ouswa nou madam pe fer nou soufer, ouswa akoz fami, vwazin, ou akoz enn bann koleg ki pa'nn konverti. Kitfwa Lesegner pa pou tarde pou donn nou seki nou leker dezire, e li pou exos nou lapriyer pou zot. Me an atandan, anou donn laverite so linportans, san ki nou repros zot zot manier ar nou. Me anou montre zot zantiyes ek douser, ek bonte nou Segner Zezi Kris. Kouma sa madam dan sa zistwar la, mo konsey sirtou tou nou bann ser, medit lor sa verse la, parski sa pou ena enn gran linpak dan zot fwaye. Premie lepit Pier, sapit 1, verse 1: Bann madam, zot osi, soumet ar zot mari, mem si sertin mari pa krwar parol Bondie, zot pou kapav benefisie atraver konportman zot fam. Si zot anvi dekouver plis lor seri Enn zour enn zistwar, al lor sit www.365histoire.com. Mo bann kamarad, zot santi zot ankouraze par sa video la? Ena ankor boukou zoli zistwar baze lor bann fe reel lor mo sit web ki bien aksesib. Ena osi sink liv 365 istwar ki disponib lor papie ou an dizital. Pa tarde, pas zot komann zordi mem, livrezon a domisil san okenn traka. Si zot ena kestion, ekrir mwa lor contact@365histoires.com. À bientôt.